Öksürük hastaneye en çok başvuru nedenlerinden biridir. Göğüs hastalıklarına gelen hastaların büyük bir kısmı öksürük nedeniyle gelir. Öksürük kısaca 15 günden uzun süren ve 15 günden kısa süren öksürük diye ikiye ayrılabilir. 15 günden kısa süren öksürüklerde en çok grip, soğuk algınlığı gibi bulgularla hasta gelirken 15 günden uzun süren öksürüklerde 3 temel neden vardır. Bunlardan birinci sırada olanı üst solunum yollarında sinüzit dediğimiz hastalıktır. Ki sinüslerden geriye doğru gelen akıntı hastanın öksürmesine neden olur. İkinci sırada gastroözofajal reflü denilen mideden yemek borusuna doğru asitin kaçmasıyla hastanın öksürük refleksini tetikleyen nedenler gelir. Üçüncü sırada ise alerjik astım gibi akciğere bağlı hastalıklar yaptırır. 15 günden önce olan öksürüklerin tedavisiyle 15 günden sonra olan öksürüklerin tedavisi birbirinden tamamen bağımsızdır. O yüzden doktora gelirken ilk etapta hasta ne kadar süredir öksürdüğünü düşünmeli ve eğer 15 günden daha uzun sürüyorsa mutlaka doktora başvurmalıdır.